Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Planning a trip, heading somewhere special, moving home, leave the driving to us. Welcome to JM Big Strava and Tours, your trusted travel partner. We got you covered From family and Barcata outing, by Alday, Sorsigan, Camser Tour, by the city tours around town. for wedding transport for your special day. Reliable pickup and drop off. Even Lipat, but hey, services wherever you're going, whatever you need, we go the extra mile. At JM Biggs Travel and Tours, it's always service with a smile. Playbook your ride today. Comfortable, safe, and hassle-free. For bookings and reservation,
Call or text 0975-231-7297 or 0909-624-8613. JM Biggs Travel and Tours. Service with This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtataunin serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. For the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolan dyan, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning, Tabaco City.
Diyan po sa Syudad Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Malulim. Good morning, Mayor Shi Capos Bilo. Kang bagong malinaw, congratulations sa basketball team. Chok Boboy, good morning man tabi sa imo. Oh, yan na dahil nindo pagminuson ang mga maluya sana. Tas maluya, may kasabihan ka tabi Chok Boboy yan eh. Sa Biblia, ang mga nagpapakataas ibinababa, ang magpakumbaba itinataas. Tama ito tabi Chok Boboy. Kailangan na nindo sa para underestimate nindong team, iyong unya na nasa itaas. Nem! Naamay ka ngayon. Handa ka daw ngayon. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugag niya tong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo ngunyang pungal daw kita ni Lunes, Monday. Petsa 17 na po kita ngunyan kang bulan na Agosto taon 2026. O sabayan po nila sa Indog Lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Magure-restorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, syempre, sa mga nagakala po yan kan sa Indog Lingkod. Apwera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga riparo. Sa tuya po yan tatawa ng serbisyo sa laog kay ning programa. Oy naman po sa may mga kumpleanyo niya. August 17, 2026. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Sa may mga okasyon, ano man po kung klaseng okasyon yan. O dahil hanggang dito paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbakuman po kamo imbitado, tamalang sa po. Pasbang aboto nindo kan sa kalibak digdi libak duman. Kaya pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Saro patabing tugon ko. Pag ingatan tapuan sa tuyang mga sadiri, wala man kay ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. O daman po sa may mga kamunduan ang samuya mampong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan tasyaman sana po nakakaaram kan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman na aldaw ni tinao mo sa lambang saro sa samuya. Ngunyan, pakiguide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tagani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa ibong. Patawada kami, Lord, kang sa mong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Riparo. Sabi ni Chok Buboy, ang maluya ngaya makusog pa. Ang makusog maluya paan. Good morning tabi, bossing. Bossing Bob, good morning. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa Indong Lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbota na tabi ni
Ansayin do pong servidor asin taga-reparo. Live na live! Ngunyang pong Lunes! Dapat pag Lunes, alive na alive ha? Panibago na naman na aldaw kang simana. Yo, dapat po nantang simana, dapat alive na alive kita paglaog sa mga trabaho. Yo! Siyempre, nagdi po yan sa BicolNet TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po kasamuyang General Manager Maestro Nila Doon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po na samaray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibos sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabi na araw, kaini! Sa umaga, Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa BicolNet TV. Isyo'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxea, boses na maghahatid. Balitang totoo, sa ere di patid. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Laging tama, may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana. Serbisyong totoo, so tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana. Serbisyong totoo, so tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin, reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxea, sa umaga mo, kumpleto. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo asin reparo sa BicolNet TV. Aga na, Bicolandia! Serbisyo Oras na asin para reparo. mag-ugma. Yan! Iyan ang tama, oras na para mag-ugma. Taaga na. Pagbangon sa bagong alda, Basta ngaya ako, malinaw sa na ngaya ako. Pahala man niya ka mo dyan. ni Moxea, ang sa indong kaiba. Marayo nun ang kinaamagahon na di. Kan mga taga malinaw. Asahan sa serbisyo Nata man niya ta iba ang kaagahon kan mga taga malinaw. boss na Good morning Tabi, Maria, Elena, Yamamoto, Madam Maylin, good morning. sa pag Kataman ngaya Tabi ngaya Sir Mok. may darang pag-asa. Kata ngaya ta iba ang pagmuklat sa pagkaaga kan mga taga malinaw ngunya na Lunes. Pusokan banwaan, Paano kasubang gitabi may kawat sa Governor's Cup so LGU Malinaw. husto May mga iba na mamaliit sumalinaw. tangogon. Sa Kasubang guminada. siyaan mangingin, may integrity So mamalit na team matatako. guminada lugod. Sa
Kaya di ka mo talaga makasiguro ta ang basketball baga bilog ang bula. Tunay boss Maray kon subilog na pigiinom ni Manong Butla. Ta bilog ito, bilog ang mundo. kan banwa. Ang basketball bilog ang bula. Siya Bakong bilog na nagkakabuyo. sa indong pag Yan ang problema ta kung makamaliit ka munin sa wrong team. Siyempre, paliiton man ang ganda sa radiyuton sa mga taga-malina. na tunay boses kan katoto. Sa radiyuton, gari mga sili-sili. Sa puso kan banwa. Pero pira ng team na magkusugan din na raog. Umala ngon yan sa quarterfinals kang Governors Cup, digdi po sa probinsya kang Albay. Si Mr. Hulbota Sa team standing sa quarterfinals, number 1 sa Malinaw. ang pag-asa. Idol na tunay So piga underestimate na dahil lamang ngaya manggana iya. Di ba? Ay, tama ito sa pigsasabi, ang nagpapakumbaba itinataas. Ang nagpapakataas ibinababa. Oh, yan. Tandaan nindo yan. Tangogon Kaya baga ko, permisan na ako low profile. Show publiko siya Mas maurag ang low profile sana. Ayo! Yogon mo yan, mga higante ang kalaban, mga maurag na team, pero dinaog kang malinaw. Kay panindo dat Mem, pag-asa. Servidor na tunay ako, kan katotoo. mag-adal na leksyon tabi yan sa satuya gabos. Dahil ka mo nagad mag-underestimate kisarong tawo. Dahil nindo aram na may kakaibang kakayahan po yan. Si Mr. Yo. Hulbotana Pero gari naulakitan kang kabuinasan ni Alvin, tabi busing, ay boses kan katotoo. duman sa daragani. Siya Ay ka nagpakuda kay Alvin. kan banwaan. Ay ka nagpakuda kay Alvin. Si Alvin pala ngayon ngunyan, mahilig na. Bako na ngayon basketball. Ansa Iba na ngayon kahilig ngunyan ni Alvin na di. Bako na ngayon basketball. Sige. Kumusta sulaban duman garibuy na sa may integrity ayon daw naman si Buraot. matatapos. Anan mga riparo tangon niya na Lunes. Botana sa aga-aga. So pagsabog po sa STL Draw Court duman sa Syudad kan Legazpi Padagos na pig-imbestigaran kang PNP. Manmoks Yogon mo yan. So bulahan kang STL. Nuwaan May pinasabuga. sa serbisyo Malang ribok mo yan ang STL. Ade, di sa Albay. Yogon mo yan. Nagruluwasan na naman so may mga payula ngaya. May bukis, may wedding. pagkaaga. Kay Nagluluwas na naman so dati bagang nakapakatanggal man sa official takato. boses kan katotoo. Si Kap Nemo. Siya Yao na naman. Nagluluwas na naman. banwaan. Gari may papatanggal na naman na opisyal. Isyo Pagkalaga Inhusto May ipapatanggal na naman na opisyal. sa indulusa. Digdi sa Albay na sangkot na tabi sa operasyon kang waiting. Sa Digdi sa probinsya. bloko siya ang mangingit. Ay ano na tayo sa Albay? Daeman Ay pananggad nagkakahirida pa no. Maray ka yan, papundoho na nindo ang steel na aga. Kay human sana. paraan pag-asa. Baka nga ni nagagamit na naman ang ngaran ta dyan. Oh, pundohan na nindoan, tanganing daki may madiskwidong opisyal. Manok siya Oy, singil tabi sa kuryente ngunya na gusto posible da tabing maglangkaw na naman. sa indong Ano man nga busing ang ano ta ang pudkeni ang lauman ta. Talagang malangkaw naman ngayon. Ang singil kang kuryente. Ay, malangkaw. Malangkaw na naman yan. Mr. Hulbotana. Dangog ka mo tabi mga tugang ha. So mga kawani ng gobyerno, mga opisyal ng gobyerno, bawal na tabi ka mo sa mga sugalan. May memorandum ang Civil Service Commission.
bawal na po kamo kawani ng gobyerno, mga opisyal. Bawal tabi kamo na magpararalaog dyan sa mga sugalan. Siya ang manginginot. Yo! Negrida. Pag nadakop ko, pwede ka mong matanggal. Yo! Mr. Hulbo. Maging pulis. Aga-aga. Kaiban. Daidig di kasabay sa Armed Forces of the Philippines, ha? So mga PNP kasabay, dahil pwede magbula. Sa puso ka. Ano na daw kayo ni Supadiko? Ano yan kita dyan, pwede? Bigor ng Bicol. Yogon mo ang tabi, busing dyan kung pitindi. Colano. Bawal ka tabi maglog dyan sa bulangan, ha? Ana. Sa pagkaaga. Pag napatunayan, pwede ka matanggal sa trabaho mo. Tunay. Kaya tabi, Ma'am Gina Malaguinho Cavite, good morning. Sa puso kan banwaan. Ano pa? Uy, mga vehicular accident po sa Tabaco City, nagdadakol. Sigun po yan sa CDRRMO. Kadakol na mga pigrespondihan ang CDRRMO na mga aksidente sa tinampo. Sa serbisyo publiko. Yugunindo yan. Adi, Ngingin. halo na ngaya pag may mga pistahan, may mga okasyon. Dakulan may mga aksidente. Si Mr. Hul. Paano ngaya dahil manimbitado nagdumahan? Uy! Uy, Manay Gina! Dakol akong mga nadadangog daw. Adi, dakol na ako. Kaso sarong aldaw may nadangog ako. Sige ngaya ang surumba. Tapos sige man ang pakipamista. Kay Panindo may Nadangog ko ito. servidor na Sige ngaya ang surumba. Sige man nga ang pakipamirista. Ano pa susaro ko nadangog? Sige ngayang pakipista tabi, Chok Boboy. issue. Pag may okasyon man sinda, dahil lamang ngaya lamang nangingimbitar. Pero siya, sige ang pakipamista. Sa pindong dose. Salbatanan mga nagkakadarangog ko ini. Sa serbisyo Grabe yan mga nagkakadarangog ko, Chok Boboy. dahil matatako. Teka ngaya ka nasusupog. Sige mo ang pakipamista. Tapos pag may okasyon sa Indo, dahil ka lamang ngaya nangimbitar. Kay Panindo dahil Sarado ang harong nindaw. sa servidor na to. Tapos sabi Tio Buboy kang nadangog ko, bata ngaya, bakusan na siya, nanggagaboy pakiiba. Yung good mo, siya man sana limbawa, siya man sana so kamidbid man sa pigpipiestahan niya, aw tanang gaboy pakikabarangay. Mr. Hulbotana sa pagkaaga. Ay, napahit ini, oh. Pindong may darang. Oragon nga ang lunis mo ngunyan, garing ngaya maugmahon ka. Ay nga ngaya kasubangge, Bibilab, sa ingit na kasubangge Bibilab. Nyugon mo Yugon man Tio Buboy si Bibilab kasubangge. Grabe sukog man ni Bibilab duman sa Astrodome. Biyo nagtago-tago si Bibilab. Tabagang ngayon mahiling kita ni Mayura. Oy, bata yaon duman tabi mga tugang kasubanggan. Bilib ako kay Mayor Shi Capos Bilo. Tapos yung mga opisyal kang Malinaw, talagang full support. Ha? Full support duman sa Team Malinaw. Yaon duman si Cons Mading Irene, si Cons Irene Morales Pahot, yaon man duman si Cons Adil Gabos, yaon duman sa mga konsyal, Vice Mayor Abe Cargullo, si Cons Bani, si Mayor Shi, full support so LGU Malinaw sa Team Malinaw. O kaya lang si Bibilab, say nga kasubangge. Si Mr. Hulbotana Si Bibilab din nakalantad. ang pag-servidor na to. Boses Si Bibilab, natuminago kasubangge. Tamahiling nga ako ni Mayura. sa puso. Mga Tinda ka daw kaya? patay. O sige na, 23 minutos na tabi, Joter Solyander. Ansa. Lipas tabi ang alas 7 ni pagkaaga. Kumusta tabi, Joter So? Nakapista, pading mo si Bunto, ade. Siya ang mangingin. Diyan sa San Roque. Negrida. Nakapista ka lamang tabi, Joter So. Si Mr. O dahil ka man imbitado. Aga.
Sabi mo na ngayong pag naimbitado di magduma. Hey! Dahil kayo nimbitaran ni Pading Jose. Sa puso kang dalawa. Pangyayari tayo ni sa kinaba. Nakapista na lamang yan sa San Roque. Dahil lamang yan narumduma. Happy Fiesta man sa mga taga nakapista naman ano sa San Lorenzo. O, pista man ka nakaaging aldaw. May mga nag-imbitar sa ko. Kundi dahil ko naman inarabot. Kaya ba ko kaya si Bibila? Yo! Makasupog man na ako ang imbitado tapos kaya ba ako si Bibila? Dipisil na. Sige tabi. Aramon tado tabi mo na magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon na tagari may pigbabantayan naman na maraot na panahon ng pag-asa. Sige. Yaw na. Mga tugang, mga kabayan, aramon tabunan magiging kamugtakan kan panahon yaon na sa linya ang pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang araw. Ngayon ay araw ng Lunes, August 17, 2026. Nakakapagta pa rin ang habagat sa malaking bahagi ng Luzon at western section ng Visayas. Kaya kumpulan ng mga kaulapan sa malaking bahagi ng Luzon, kaya makakasa pa rin tayo ng maulan na panahon. Ang habagat ay patuloy pa rin makakaapekto sa Luzon at sa western section ng Visayas sa susunod ng 5 araw. Kaya magtatagal pa ang maulan na panahon dito sa Luzon at sa western section ng Visayas. Samantala, nasa loob na po ng ating Philippine Area of Responsibility ang low pressure area na kasalukuyan nasa layong more than 1,000 kilometers silangan ng Northern Luzon. Itong low pressure area ay wala pang direktang epekto sa ating lagay na panahon. Inaasahan ito ikikilos, pakanluran o maaaring dumaan sa extreme Northern Luzon at may posibilidad na maging isang bagyo. Kaya at nabayan ang ating update patungkol dito. Magiging maulan na panahon ang inaasahan sa Luzon kasama Metro Manila at kasangganon din sa western section ng Visayas. Samantala, sa lalabing bahagi ng Kabisayaan at buong Mindanao at yun din sa Palawan ay magiging maganda at maliwas sa panahon, maaraw, pero may tsansa pa rin po ng mga localized thunderstorm na kung saan magbibigay ito ng biglaang buhos ng ulan. Dahil sa minit at maaraw dito sa doon sa Visayas at Mindanao, mataas ang temperaturang maitatala sa Tacloban at Cebu na aabot ng 34 degrees Celsius. Sa Iloilo, aabot ng 33 degrees Celsius. Sa ilang lugar sa Mindanao, aabot ng 35 degrees Celsius. Sa Zamboanga, 34 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro at 33 degrees Celsius sa Metro Davao. Dahil sa bagat, inaasahang malalakas na pag-ulan ngayong araw sa western section ng Northern Luzon at Central Luzon. Ang mga lugar ay sa Ilocos Sur, La Union, Benguet, Pangasinan at Zambales at Bataan. Sa araw ng Martes at sa Miyerkules, inaasahan din ng malalakas na pag-ulan mostly sa western section ng Luzon at Visayas. Ang mga lugar ay sa Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro at Antique. Kaya paalala po sa ating mga kababayan, patuloy pa rin tayong maging alerto at maghanda sa mga posibleng pagbaha o pagguho ng lupa, lalong-lalo na sa mga mababang lugar at malapit sa kailugan. Wala tayong gale warning o wala tayong inaasang matataas na alon, pero mag-ingat pa rin ating mga kababayan na papalaon dahil sa maulan na panahon, lalong-lalo na sa Luzon. Ang araw sisigat sa ganap na 5:42 ng umaga. Ang araw lulubog sa ganap na 6:18 ng hapon. Yan ang ating weather update sa araw nito. Mula sa Pag-asa, ako po si Alzar D. Aurelio. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Asin Reparo, kailangan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net
Salamat tabi pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Igwa palang KLP, ano? Yaw na sa law kang pa. Ingat-ingat po girarehata duman sa mga dating piguuran, mga pigbabaraha. Ako, dyan manggirare sa Indo. Maray kami digi sa may parting Bicol. Yan ang pigpapasalamat ta sa satuyang kagurang ng tarigi sa may parting Bicol. Medyo masursuerte kita, ano? Medyo maluya-luya sa ng mga paguran. Kasudma, grabe so, kusog kang habagat, ano? Sabi kang barkada ko, mas makusog pa ngayang hambog mo sa habagat. Yan yung magparahambog. Mas makusog pa ngaya sa hambog mo sa habagat. Huling mo na yan. Makusugo na ngaya sa habagat, mas makusog pa sa hambog mo. Kahit na Joterso. Alas 7:30 na mga tugang. Pasalamatan tana muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Rupa. Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madaliun po sa na yan, makuanaw dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan. Siyempre, Madam Aileen, good morning. Ingat po, Pirmi. Salamat. Siringman, mga tugang, ang programa man pong inidarapon po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Bagong Malinaw. Sabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela, Cap Susan Nabor kang Barangay Estancia. Siyempre yaon man dyan si Board Member Attorney GIO Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Sa lawas mo tunay kang prinsesa. Sabay taman dyan ang si Braga Isliner. May biyahe po yan na Tabaco to Manila, vice versa Oroaldao. Si Braga Isliner. Good morning tabi tsa maming Braga Is. Good morning man kay Mading Tess saka kay Pading Kaloy. Diyan tabi sa A Bragais Store, diyan sa ground floor kang public market, nagdipuan sa siyudad kang Tabaco. Salamat! O yan tabi mga tugang mga kabayan ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Serbisyo Asin Rupa. Ano pa tabi Joterso? Manay Gina Hines si Manay Alice ay may laog na di. Alas 7 pala ng laog kang LGU Malinaw. Flag racing ito ngunya. May gusto ka sa kuya. O telepono na ta maparoso-roso na muna tabi kita. Serbisyo Asin Rupa. Sa umaga, boses na inabangan, si Manny Moxea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo't kredibilidad, serbisyong totoo para sa buong komunidad, tsa-tsa para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina, Mr. Hulbotana,
pinakikinggan. Servidor ng masa, laging handang tumulong. Sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan. Cha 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 cha. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Alas sige! Sa 36 minutos na. boses Lipas tabi ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Manny Moxea. Balik na po kita tabi digdi Ma'am Joy Cargullo. Good morning. Sa programa Serbisyo Asin Reparo kunyang pong aldaw kita nin Lunes, Monday. Edad Oy, pizza 17 na kita tabi kang Agosto taon 2026. Ako man po girarayan sa indong lingkod. Dahil iba, Manny Moxea po, si Mr. Hulbotana. Sando kita alas 8 tabi, Manay Gina. Dahil na makaparuso-ruso si Manay Gina. inindigan, Grabe nga ang libong ko. kit sa kapwa. Pag-araw ngayon kinalibong ang payo ko, di akong pirak. Sabi sa kuya ni Sir Willie Nobura, ako ano, high blood ka? ng pag-asa. Na high blood sa nangay ako pag di akong pirak. Problema Siguro si Manay Gina, yung nalilibong da siya. Pag nalilibong, araw kay Manay Joy. Maray si Manay Joy, pag nalibong iba yan. ng masa, laging Manay Gina, pag nalibong ini, dahin yung pirak. sa pagkaaga. Si Ma'am Joy, pag nalibong, iba ang dahilan. Ma'am Joy, Masa, pag nalilibong-libong ngayon ako, naghahanap ngayon kay mga maalsum. Anong maalsum? Santol nga, santol. sa kapwa. Uy, masantol lang ko niya na rin. Tanggol, tagapaglingkod. Sabi ni Manay Joy, pag ako ngayon nalibong-libong, mahanap ako santol. Mr. Hulbotana, Darakula ngayon, santol. boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, Sabi kang amiga ko, ngaya nag-asa ka pa, asa ka pa. inindigan, malasakit Ganda daw ka mo. Oy, happy lang kita ha, happy lang dapat. Paano man nga dahil maging happy ta, gana so Team Malinaw Kasubanggi dyan sa Governor's Cup. Botana, Batan din na og na team, so pandiurag na team. Kusugo na team, ang Team Caldegaspi. para sa masa, Di na og dabi kang sayaw ng Team Malinaw. pag-asa. May Yugon mo ang tabi, Manay Joy. malasakit, So maluyang team, di na og sumakusog na team. tagapagtanggol, tagapaglingkod. Kaya di ka mo magsiguro ta ang basketball bilog ang hula. Hulbotana, boses Maray kan subilog na piglalagan kitang ladya. Manny Moxea.
39 minutos tabi, lipas na ang alas 7. Girilid na tabi muna sa mga nagparuso-ruso. Tama na muna yan. Lunes ngunyan, kadakol kitang mga maririparo. Dakol kitang nadadangog. Congratulations tabi giraray ha sa Team Malinaw. Duman po sa ginibong Albay Intertown Governors Cup 2026. Quarterfinals, so Legazpi versus Malinaw. Naghampangan kasudma duman sa Albay Astrodome. So final score 85-92. 85 so Legazpi, 92 so Malinaw, Team Malinaw. Believe ako duman ta full force so Malinaw. Kasubanggi full force pinanginutan ni Mayor Shi. Yaon naman si Mayor Shi. Yaon sa mga chikiting. Yaon sa mga opisyalis kang Malinaw. Yaon duman. Duman kuminusugon sa Malinaw. Yugon mo ya. Yaon duman. Full force sa mga opisyal, sa mga councilor, si Vice Abe, Yaon duman. Full force tabi Ma'am Maricel. So mga taga Malinaw kaya guminana. Pero sa first quarter, second quarter hanggang third quarter talagang pigbabayaan sa Malinaw. Gari nga ni pigiling mo, gari pigkakawat-kawatan sa na. Ang problema pag-abot naman sa finishing, nalamangan kang Malinaw. Hanggang natapos so kawat. Kaya so final score tabi mga tugang 85-92. Yo. Di congratulations tabi. Yan, sabi nga ni kang iba so mga inot nalnaw gari pig underestimate so Team Malinaw ta saradit mananggad talaga. Mga taga Malinaw baga saradit man sana. Yo. Tiga underestimate saradit-sadit sana pero gari mga sili-sili. Yo, gari baga sa mga kalibubog baga tabi Maricel kang aki-aki ka pa nagkakawat kay kalibubog. Di ba so kalibubog na brown? Ito ang apod kay ito, kalibubog na gurang, kulay brown. May guson baga yan. May guson baga yan. Arog kaya ng Team Malinaw sa basketball, mga may guson maski saradit siya na. Di na ugso pandiurag na team. Kaya sa team standing ngunyan, ang number 1 so Malinaw. Dati Perming Kapuret. Kaya na-underestimate nila. Yo. Di sige tabi mga tugang. Congratulations tabi giraray. Okay. So, saan kita? Digdi kita ta. Nagkakaribok ko niya sa probinsya kang Albay. Ayo. Nagkakaribok na naman ko niya digdi sa probinsya kang Albay. Manungod sa operasyon kang Small Town Lottery, STL. So STL tabi Ma'am Maricel. Ngunyan sabi, pig sasabayan da tabi paano ki illegal. Nakaprantsa na sa STL, tayo yung giprangkisa sa PCSO. Kundi, ang sabi, may waiting. Egwa kibukis. Pig sabayan ki illegal. Ngunyan, may nagluluwas. May nagluluwas tabi mga tugang na ngaya may maluwas da tabi ki ebidensya na igwa kisangkot na darakulang mga opisyal kang Albay ang nagtatanggap ki payula sa weteng digdi po sa probinsya kang Albay. Nako, kaya ka nakaaging banggi mga tugang kang petsa 13 kag Huwebes may nagpasabog dyan sa STL Draw Court. Dyan po yan sa Legazpi. Nen sa ngunyan, pig-imbestigaran pa yan kang PNP. Subulahan kang STL, mga tugang, pigpasabugan. Dahil man na-distroso, kaya na ano man na mga tao, kani so lanob, so may nagkaparasa, may suminabog. So, bago kaya na may mga pagpasabog na yan, may mga nagluluwas na. May nagluluwas na nga ni baga sa social media. Kung maarog gigirumduman nindo, na itong si Kapitan Nemo,
kapitan yan dyan sa Daraga na yung bagang su whistleblower man ka to na siya so coordinator yata kang waiting, dahil ko masabutan kung ano, basta may posisyon siya dyan sa mga illegal na sugal na yan, o gari siya subagman iyo, narumduman nindo na igwa kita ki official ka ito sa probinsya na natanggal, natanggal baga sa iyang posisyon dahil po sa payula sa waiting. Bago, ang may kagibuhan ka ito, ang nagreklamo sa iya, iyon na ini si kapitan nimo. Ang ngunyan, iyon na naman, nagluluwas na naman si kapitan nimo. Na ang sabi, pighadida siya, kan mga nagkakapirang haralang kaw na official kang albay, kinahuron da siya, nganing mag-operate naman so waiting, o STL, ang prat yan STL, waiting sa probinsya kang albay, di nagkauro yun sinda, o sige nga niya. Ngunyan kari, ang nangyari tabi Chobuboy, chatita Sidra, good morning, gari in out, hinali, tanakapuuna nga ya. Ang sabi, tanakapuuna nga ya kita, si kuhunta na ngayon ni sikap nimo. Si kuhunta na ngayon, si Nico. Ay tanag-urag-urag, Chobuboy. Gari nga ya. Ginamit siya na ngayon nindo ako ha. Ngunyan, nagre-revoke na si kapitan. Ngaya, iluluwas ko ngayon yung mga ebidensya ko, may mga video ako, may mga kuda kita, kang nagururon kita duman sa Manila. Sa Manila, pa nagururon tabi, Chobuboy. Nganing maging maurag so operasyon kang waiting digi sa albay. Ta kung matatandaan ta, nag-operate na baga sa STL, patay sindi so operation dahil pa nagkakauro yun. Grabe talaga, ining illegal na ini, digi nagkakarotan sa tuyang ibang opisyal, dahil baga ito, papundo, taday nga ni nagkakauro yun pa, ang sabi dahil pa nagkauro yun sa mga opisyal. So mga alkalde, lambang alkalde kang munisipyo, dahil pa nagkakauro yun, mala so tabako nga ni ka ito. Habo sinda, habo ko ta si Mayor dahil kay waiting, sabi sa tabako. Iyo kanini, ang nagsasabi ang mga alkalde, daing waiting. Pero ili nga na po ini na nagluluwas ko niyan, may nagtatanggap da ki waiting payula. Bako sa na pati diit na kwarta, kundi milyon ang pigururunan. Milyon. Milyon ang nareceive. Sabi Chobuboy, kaya sa mga masunod na tabing aldaw, iluluwas da tabi ni kapitan. Ang mga ebidensya na nagpapatunay na may mga sangkot na opisyal hindi sa probinsya kang albay, diyan po sa illegal na sugal o kaya illegal na operasyon kang sugal na waiting hindi sa probinsya. Nako, nagpatanid pa si kapitan na baka ngaya maarog giraray ka mo kanso dating pinatalsik na opisyal kang albay dahil po sa waiting payula. Hinay ko po talaga kita digdi sa albay. Mata daw iya. Takulaon baga ngayang pirak ang nagukuha dyan. Di ba? May mga pinangarana na. Kaya tabi mga tugang halatunta tagari. Ngunya na si man ini. Maruluwasan na ini. Maruluwasan na naman ini. Di, mahiling ta naman. Kung si sayang opisyal na yan. Si sayang opisyal na nasa likod at tabi kang operasyon kang mga illegal na sugal digi sa probinsya kang albay. Hilingon ta. Baka matangkas man yan, rimati na naman. Serbisyo asin reparo. Tabaya ta gusto nindo kan mga illegal na yan. Punduan na daw sa nangani nindo yan. Sa Yuman sana. Nganing paratas. na inabangan. So iba man ang mga taga-media, so iba dahil na nagkakaraalo, ito palan may natatakab na. Bulbotana. Kanday pa kay natatakab tabi Chobuboy, sigan baratok. May prinsip. Mga taga-media. Sige subaratok, kanday pa nakatanggap na dahil nang ribok-ribok. Buong komunidad.
ka man daw kaya maribu ka pa ngayang natatangab mo na subuto. Ano pa ba? Ay, ano na tayo? May paninindigan. Alas 7:49 po ang satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Oy, madalion po sa na yan mga ano dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. O dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Yo! Hinaing. Siring man mga tugang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glen Daong Bongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilong, ABC President Cap Art Abila, si Cap Susan Nabor, kang Barangay Estancia, Sandig. BM Attorney G.I.O. Bongao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Yan man yan, si Braga Isliner. Sige tabi mga tugang, 10 minutos na sana! Sa kapwa. Malas 8 na naman. Pagtanggol, tagapagling. Okay, sige, di i-connector ta ining saro patabing pag-restoryahan ta ko niyan. Ta naunambitan ta naman sa surugalan. Di pasiring kita giraray sa surugalan. Yo. Surugalan sanan surugalan. Ay ano na tayo. O ni tabi mga kawani ng gobyerno, mga opisyal kan sa tuyang gobyerno, pigbabawalan na tabi kamo na maglaog duman sa mga sugalan. Ayo, bawal na tabi kamo maglaog sa mga sabungan, sa mga bulangan. Ayo, base yan mga tugang sa civil service, igwa po kipigpaluwas na resolution ang commission Civil Service Commission. Yo, may resolution number 2600111. Yo, policy on prohibition of gambling among government officials and employees. Bawal magpasok, pananatili o kaya pakikilahok sa mga lugar ng sugal. O, yan ha, tandaanin daw. Tandaanin daw ini tabi. Sakop nito ang lahat ng government officials at employees. Kabilang na ang mayor, vice mayor, municipal councilor, sanggunian bayan members, barangay captain, barangay kagawad at iba pang kawani ng pamahalaan. Yo, sabi ni Gida, kukunin din nita, magkamadiskwido ka mo. Maging ang simpleng pagpasok o kaya pananatili sa gambling venue, yo, ay maaaring paglabag maliban na lamang kung ito ay bahagi ng isang otorisadong official duty. Yo, takon daiman ka mo nasa official duty duman sa gambling site, arimati ka mo. Yo, sabi digdi, kasama sa ipinagbabawal ang cockpit, arenas, at iba pang lugar ng pagsusugal. Gayon din ang online gambling. Pati sa online, bawal o kaya isabong online, betting at iba pang anyo ng sugal. Ang pagtaya sa loto, sugal yan. Chobo boy. Sugal yan na pagtaya sa loto dahil. Bako ba? Bako mangya. Bako sugal. Pagtaya mag-aaral kayo niyo online, pwede ka man magtaya sa online. Bawal bawal pa. O ni mga penalidad. Dangugan nito ini ha. First offense, reprimand. Yo. Ano sa mga penalidad? Second offense, suspension ng saro hanggang 30 dias. Sarong bulan. So second offense. Ang pangtulong offense,
Dismissal from service. Pwede man pala na di. Nalimbawa, primero, pwede ka taripriman. So, panduwa mo, suspension sa nakisarong bulan. Yahoo! Pwede. Iyo, ang malalit-lanit digdining pantulo, dismissal from service. Hindi ito simpleng bawal na magsugal habang naka-duty. Bawal kahit outside office hour. Maski palang Sabado, Domingo, day ka mo pwede. Maski palang bagong office hour. Bawal pala nini, maski Sabado. Dahil ba niya kaming laog? Nahiling na nindo yan. Paano kaya so mga mahilig magbulang na mga kawani ng gobyerno tapos sa mga opisyal? Tapos na kamo. Ang pagiging lingkod bayan ay may kasamang pananagutan. Sa trabaho man o kaya sa labas nito. Public office is a public trust. Batay po iyan sa Civil Service Commission Resolution number 2600111 at 2025 Rules on Administrative Cases in the Civil Service. Ayan, malinaw tabi ha, mga tugang. Bawal tabi kamo sa mga sugalan. Mga kawani ng gobyerno, mga opisyalis, kasabay pa dyan ang PNP. Sabay tabi kamo. Bawal po kamo maglaog, magpasiring dyan sa mga surugalan. Di paano kayan? Dawa palanday ka mong opisina. Dawa Sabado, Domingo. Pag nagdyan ka mo, rimati ka mo. Kaya magayon manggiraray tabi palancho, buboy subako kakawani ng gobyerno tapidi kan makabulang. Serbisyo asin reparo. Bako ka man niya kawani ng gobyerno, day ka man kibuno. Yan sana. Sa umaga, boses na maray palan nga subako kawani ng gobyerno tapidi ka makabulang. Pero pag bako ka man kawani ng gobyerno, day ka man kibunos. hulbotana, Anan mo gusto mo? So may bonus ka o so makabulang ka? yun credibility. Pwede siguro, so mga kawani ng gobyerno, kung mabulang ka mo, ipadara na sa indo, pero day ka mo pwede magduman. Tinuruan mo pa ngayon. Maliwanagon, dahil ka mo pwede maglaog duman sa mga bulangan. Pero pwede ka mo magpusta. Dahil ka mo magduman. I-video call na sana. Ang urag kang Pinoy. Makakabulang man girarang yan, ilalive. So, alimbawa, may susuguon. Duman kayo sa bulangan, napapalaban niya so manuko. Pigbibidyohan niya. Di nahihiling kang kawani ng gobyerno maski nasa rong. Sige, pusta na ngayon dyan. Ang urag kang Pinoy. Ay, sa dodonong. Ay, malasot yun na. Param na po muna kita digi sa programa. So iba pa ha. Duman naman kita sa programa so tama sa na 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco. Atyan naman niya. Sayaw ng pagas. Sa pangaran po ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, sa pangaran mantabihan ni City Vice Mayor Atiglenda Ongbongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo kang Bagong Malinaw, ABC President Kapart Abela, Kapsusa Nabor kang Barangay Estancia, Boses Board Member Attorney G.I.O. Bungao, BM Carol Sigan, Big Siga Jr., sa masa. kasabay tama dyan ng si Braga Eastliner. Ng pag-asa. Sa pangaran po ni Maestro Nila Tuon, Hindi ni SM Sir Tony, asa. ako po ang saindong lingkod. Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Sa aga naman, nagdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos, dumo arigato iringat po kita. Bye-bye. Hulbotana. Serbisyo asin Boses ng reparo. pag-asa. Cha-cha. Para sa masa. Sayaw ng pag-asa.
Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.